Wah, ada rambut panjang pula. Oke guys, kali ini aku lagi ngidam pengen makan seblak. Jadi ini aku udah beli 2 porsi seblak. Aku lagi males masak, jadi ini aku beli. Nah sekarang kita langsung aja pindahin ke mangkok. Nah guys, tadi ini aku pesennya seblak komplit dan yang ekstra pedas. Dan ternyata ini beneran komplit banget, mulai dari kerupuk, sosis, bakso, tulang, ceker, semuanya ada. Oh iya, sebelum makan pedas jangan lupa siapin amunisi dulu. Nah guys, kita langsung aja coba. Selamat makan. Wah, pedes banget. Tapi ini enak loh. Ini pedesnya beneran pedes banget. Wah, ini belum apa-apa udah sehah-sehah. Dia makan tulang yang sampai bersih. Gak kuat, pedes. Langsung segar. Emang sih ini Nestle Pure Light paling nampol. Ini tuh gak dingin tapi tetap segar, ngerti gak sih? Jadi ini tuh gak perlu masuk kulkas buat dingin. Seger pol. Terus ini bisa ngurangin rasa pedes. Wah, kayak karena pedesnya udah mulai hilang, kita lanjut lagi. Seger.